Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini ada kasus Asus X441S. Ini memori internalnya 2 GB. User minta di-upgrade jadi 4 GB. Ini tadi sebelum saya upgrade ini masih kosong, masih belum ada memori tambahan. Ini sudah saya pasang. Untuk pemasangannya ini bisa cari chipnya di mobo yang rusak, kanibalan, atau ada di online ada. Untuk cara upgrade-nya tinggal memasang 4 chip ini yang kosong dipasang, lalu ada komponen 1R, komponen yang harus dipindah, R2154 dipindah ke R2151. R nya lokasinya sebentar, saya lihat skema ya. Nah, ini R2154 dipindah ke R2151. Ini kode mobo X41SC. Ini harusnya internalnya hanya 2 GB. Ini sudah saya tambah dan memindahkan R ini. Nah, ini sudah saya pindah juga. R ini yang tadinya di sebelah sini, R2154 dipindah ke sini, ke dekatnya ini yang kosong, R2151. Oke, kita coba. Kita coba switch. Oke, tinggal tunggu. Ini sudah nambah 4 GB memorinya. Mas sudah bisa sudah di-upgrade dengan cara tadi menambahkan chip memori di tempat yang kosong dan memindahkan R2154 ke R2151. Oke, kita coba Windows ya. Di Windows detect apa tidak. Ini X441SC ini harusnya memori internalnya cuma 2 GB. Ini di upgrade jadi 4 GB. Untuk video pemasangannya tidak saya tampilkan ya, karena terlalu lama, bisa memakan waktu sampai 30 sampai 1 jam tergantung
Ini tadi saya lepaskan dari Mobo Kannibalan, tadi nggak harus Mobo baru. Ini tadi saya lepas dari X441N. Ini bekas lepasan dipasang di sini. Kita cek di lab komputernya. Ini agak lambat ya, memang masih Celeron ini. Nah, ini saya tunjukkan, ini di Windows juga terbaca 4 GB. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.